bo norok khakchangma hamjakma tei chibai. Jotono kaham rwchapkha. Aboni bisingo jeno narwkya khe chukya, bono chwng narwkkha. Je paya rok norok kha ta nangdi. Next year hai khe ba khana chini teisa norok preparation khai di. Norokni kolokma lama tongkho o rwchapmung line o. Ang norokno sanai, norok tongmano rwchapnani muchungwi tongo hwnkhe, tini norokno bwskango manwi, norokni bo jaga o minus tong, bo jaga o plus, abo to chwng sai man rwkha, as a rwchabwi tongwi, ani simito giyano. Hwnkhe norokno dosa no saka aphuru bo ang, norok at least basic simi phano swrwngnani nango. Master nadi, master nawi norokni je komiya tongmani, je norok manya, abono norok complete khainani chesta nadi. Je tini mani pass wngnai norokno to sanai, bwskango norokni teibo kwrak badailaimung phai tongo. Samani slai taklai teisa juda wngna hinwi ang kha chongo. Haini bagwi je tabuk o round ni je pass wngwi thanai norok kwbang practice khainani nangnai norok nogo thangwi. Kha bainani kok kwrwi je paya rok norokni teibo jora tong, tini bai paya o badailaimung tini bai salsa bai paya teibo tongnai. Haini bagwi kha ta bebai di, hingke tini ni je badailaimung je tini nogo je parangnai rok borokni mung saklai no. Ang khoroksa khoroksa bumung sakha khe je bumung saklai nangnai, please norok yang bwswk phai di norokni simi. Serial number puila no sanai ang 92, Bukhuk Siyari Debbarma. Bukhuk Siyari Debbarma tumung oro tongmung kang khe yang bwswk phai di. Kwrwikha nogo thangkha. Bono official TTAADC official bono inform khaina ang kha chongo. Hingke 93, Mister Benjamin Koloi Takhuk, welcome. Nwng yang bwswk phai di. Bwswk lama teibo hamtwng, nini sing satwng, singing line o. 97, Samuel Koloi. Nono bo bwskango somaina bai koyo. 104, Bipul Jamatia. Bipul Jamatia to tongoro kwrwi na, bo nokhorkha. Hingke 110, Bosong Debbarma, tongkhe phaidi. 115, Harish Kumar Debbarma. Harish Kumar Debbarma to tong. Kwrwikha na, nokhorkha. Hingke 119, Rajaram Debbarma. Tumung tongkhe yang bwswk phadi. 121 serial number, Pulung Smaiti Reang, Pulung Smaiti Reang. Pulung Smaiti Reang, kwrwi bo nokhorkha na. 125, Subrai Debbarma, tongmung khe bwswk phadi. 129, Langma Jamatia, bobo kwrwi na. 121, Krishna Debbarma, tongmung khe bwswk phadi. 134, Bishal Debbarma, 135, Akash Tripura. Tini chwng tini total 13 numbers chwng select khaina rwkha. Je paya rok norok kha ta bai di, norokni bwskang tei lama tongkho, norok fight khai, norokni singing line no norok sinimung yaphar di chini Tripura haste o, chini kok, ani kok, nini kok, mani kok, Kokborok kok rwchapmung no o hayung saka o norokni bukhuk teibo pirjak thung, aswk sawi no sari kaham jotono no, chwng next round no tini je painai norok bai malai lainai, tini je paiyang tongnai norok bai taklai liya ba khali teisa hai malai lai phainai ang kha chongo, hambai kha ta bai jotono norok nangwi tongdi, hambai. Nwng kok mani cha khele.